7er lor MBC. Mersi ou fidel o randevou. Toutswit, bann tit ki finn dominn laktialite. Zafer komision danket lor Betamax, Lakour Siprem finn rezet aplikasion Vikram Bhunjun pou enn judicial review lor sa komision danket la. Bann ziz dir ki li napa enn outraz a tribinal. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dan Rwanda pou some bann sef gouvernman Commonwealth. Lobzektif sa rankont la, pa zis explor bann nouvo loportinite, me osi relev bann defi. 785 milion roupi, se som ki finn debourse sou Home Ownership and Home Loan Schemes depi Zwiet lane pase ziska Avril sa lane la. Nou pou osi koz lor kouma dernie bidze finn fer provizion pou National Social Inclusion Foundation. Enn gran premier ek osi enn fierte pou nou pei, Resight, enn kanpagn circus advertising pou ENL Helios Eyewear, parmi bann finalis pou kategori stratezi kreatif dan Cannes Lions Awards 2022. Ek laba, lot kote dilo, bel tranblemandeter dan Afganistan, 1000 dimoun finn perdi lavi ziska ler, dapre enn dernie bilan. Madam, mamzel, misie, bonswar. Lakour Siprem finn rezet aplikasion Vikram Bhunjun pou enn judicial review lor komision danket lor Betamax. Bann ziz Rita Teelock ek Benjamin Marie-Joseph finn dir dan zot zizman azordi ki sa komision danket la lor Betamax, li napa pou enn outraz a tribinal. Zot finn osi koz lor sistem met dibout enn komision danket koumsa, ki enn pratik dan enn leta demokratik. Pou toutswit, mo propoz ou ekout Met Dikning Chuah. C'est un landmark judgment, parski seki Misie Vikram Bhunjun avek Betamax konpagni inn anvi fer, se met an koz l'Attorney General, Leta morisien et les trois membres qui a été désignés par le président pour siéger au sein de la commission. Lakour finn zet tou bann pwin ki finn souleve, kat a sink pwin ki finn souleve, prinsipalman par bann applicant, donk par Betamax e par Misie Bhunjun, e zot inn dir ki zot pa pou intervenir ladan, zot pe rezet sa, e donk les li fer so kour. Nou pa bliye ki lanket, enn zizman koumsa, li randi par de ziz de Lakour Siprem, pa enn sel ziz, kot zot fer enn filtre, se dan nou prosedir, e li toultan li ti koumsa depi plis d'une centaine d'années. E donk, evidaman, la nou pe trouve ki lanket, komision danket pou bizin al delavan, e ki gouvernman, manier sa zizman la ete, ki gouvernman ena so drwa, e ena so rezon, ena so rezon pou li, me antouka, ena so drwa, met enn komision danket dan sa sirkonstans la. Deziem tit sa biltin la, Premie Minis finn kit pei azordi gramatin. Li finn al Rwanda, kot li pou partisip dan some bann sef gouvernman Commonwealth. Pravind Jugnauth pou asiste a ouvertir ofisiel sa reynion la, vandredi le 24 zin dan Kigali, kapital Rwanda. So landime, savedir samdi le 25 zin, li pou partisip dan tet-a-tet avek bann sef gouvernman. Minis Zafer Etranzer Alan Ganoo, li deza dan Kigali ek li pe partisip dan bann komite lie a rezilians ek bann aksion pou soutenir bann ti leta insiler. Finn ena plizier forum depi lindi, lor notaman sosiete sivil ouswa lazenes. Kouma ou kone, Moris fer parti 54 leta manm Commonwealth. Vinn propriyeter enn lakaz, li enn rev boukou Morisien. Enn bann mezir dernie bidze ki pou res an viger pou lane finansie 2022-2023, se Home Ownership and Home Loan Schemes. Gras a sa mezir la, ranbours ziska 5% kan ou pran enn loan imobilie, kan ou pe aste enn terin ouswa enn lakaz. Depi Zwiet 2021 ziska Avril 2022, finn ranbours plis ki 785 milion roupi a bann benefisier. Nou fer lepwin dan sa reportaz la. Ena so prop lakaz, se enn obzektif de vi pou bann nonbre Morisien. Pou rann plis abordab akizision enn propriete rezidansiel, gouvernman finn met an plas depi Zwiye 2021 Home Ownership and Home Loan Schemes. Sa mezir la finn renouvle pou enn lane siplemanter dan bidze 2022-2023. Ainsi, tou dimoun ki aste enn lakaz, enn apartman oubien enn terin pou konstrir so lakaz okour prosin lane fiskal pou gagn enn cashback oubien enn ranbourseman a oter 5% kou imobilie la oubien pre banker ziska enn maximum de 500 000 roupi. De zwiye 2021 a avril 2022, plis ki 7000 demann pou sa plan la finn aprouve ek bann ranbourseman li 785 milion roupi. Pou mwa me 2022, finn gagn plis ki 1500 demann pou enn ranboursman de plis ki 158 milion roupi ki pou peye disi lafin sa mwa la. Bizin kone ki pena okenn limit kant o nonb bann propriete ki kapav et aki par enn dimoun e pena okenn dele pou asev enn konstriksion lor enn terin ki ou finn akerir. Toutfwa, sa bien imobilie la bizin et aki oubien lepre bizin et kontrakte pandan lane fiskal 2022-2023. Home Ownership and Home Loan Schemes, zot zere par Registrar General. Touzour dan kad bidze 2022-2023, lanvlop finansie ki akorde a National Social Inclusion Foundation pou soutenir bann ONG ki akey bann zanfan depi bann Residential Care Institutions pou double, li pou vinn aster la 200 milion roupi. NSIF finn zwenn azordi responsab 14 ONG dan sa domenn la, finn sirtou koz lor enn program nasional pou finans ek soutenir bann shelter. Lobzektif se armoniz bann servis ki ofer. Kont randi. Sak lane, anviron 600 zanfan retrouv zot dan bann Residential Care Institution pou diferan rezon. Dan Moris, 14 organizasion non-gouvernmantal ki zer sa bann shelter la, zot soutenir finansierman par National Social Inclusion Foundation. Zot responsab ek bann reprezantan Minister Welfare Lafami ek Biro Lombudsperson pou bann zanfan ti partisip dan enn reynion dan biro NSIF lor mizannev enn program nasional pou mie asir bienet bann zanfan. Program la prekoniz notaman enn armonizasion bann servis ki done. Atraver sa kad la, nou anvi armoniz le servis e ki bann sipor spesialize atraver bann profesionel tel ke psikolog ou terapet ki nou aport a bann zanfan ki bizin li, e kouma nou care an zeneral pou lasante, ledikasion e le devlopman olistik de lanfan ki trouv li malerezman dan enn shelter. Dapre formil ki pe propoze, sak Residential Care Institution bizin akeyir enn nonb limite zanfan afin ki asir enn meyer swivi. Antretan, bann diskision pou kontigne avek bann prinsipal partener. Li montre lintere ki Leta ena pou investi dan sa domenn la e asire ki sa bann zanfan la ki'nn pas par bann difikilte tre, tre prononse dan zot lanfans, gagn enn bon kalite de servis pou vinn enn meyer individi de demin. Nou bien akeyir sa parski li donn nou lokazion zordi pou pran not de enn konsta ki bann NSIF finn fer. Nou gagn lokazion pou amenn nou kontribision ladan, pou donn nou bann lide lor ki manier pou al delavan. Si ziska prezan National Social Inclusion Foundation ti ape gagn 100 milion roupi sak lane pou soutenir sa bann ONG la, avek nouvo bidze, sa lanvlop la pe pas a 200 milion roupi. Central Water Authority oule regle problem dilo dan pei. Ziska ler, 2000 fami finn gagn sibvansion sou Water Tank and Pump Grant Scheme, finanse par DBM. Sa finn kout 100 milion roupi lor 21 218 reket ki Labank Devlopman finn gagne ziska ler, finn tret pre 16 000. Sa proze la fer parti bann mezir ki finn renouvle dan dernie bidze. Water Tank and Pump Grant Scheme de la CWA, Central Water Authority, figir parmi bann mezir far bidze 2022-2023. Sa proze la finn renouvle o kou de 100 milion de roupi par DBM, pou obzektif ofer a bann fwaye morisien ki elizib enn sibvansion lor lasa enn rezervwar delo ek enn lapomp delo. Anviron 12 500 fami konserne. Depi ki nou koumans le scheme, inn ena o total 21 218 aplikasion ki nou resevwar. Le nonb d'aplikasion ki fini process par DBM, li otour de 16 265 personn. E de se sif, le nonb de personn ki fini gagn zot voucher, se 8412. Nou ena deza 2000 personn ki fini instal zot lapomp e tank delo kot zot, me nou panse ki sa sif la pou ogmante tre rapidman. A se zour, 5800 fami de diferan rezion di pei finn deza inskrir zot opre de la DBM pou benefisie de sa sibvansion la. Nou ansene ek sa bon nouvel la, Resight, enn kanpagn Circus Advertising pou ENL Helios Eyewear, li finalis pou kategori stratezi kreatif dan Cannes Lion Awards 2022, enn premier pou nou pei dan Cannes. Sa konpagni morisien la finn exprim so fierte lor bann rezo sosial. Biento pou gagn rezilta final. Se enn fierte inkrwayab, Circus Advertising finn pibliye sa lor so paz Facebook, so kanpagn ki apel Resight pou ENL Helios Eyewear, akse lor bann challenge ki bann peser lokal fer fas kouma expozision soler ek polision, finn preseleksione swa finalis pou stratezi kreativ pou Cannes Lion Awards 2022. Les lunettes seront réparties entre tous les pêcheurs enregistrés à Maurice. Sa plastik ki ti polision la, li kapav vinn enn solision. La distribution va se poursuivre les dimanches à venir dans d'autres régions. It takes five 1-litre bottles to make a high-quality pair of polarized sunglasses, which filters out the harmful UV rays of the sun. Avek plis ki 25 000 antre depi 87 pei ki finn inskrir sa lane la, Cannes Lion Festival, li pli gran ek pli prestizie rasanbleman kominote marketing kreatif. Se enn premier pou Moris dan kad sa festival ki depi 1954 reyni lindistri de la kominikasion kreativ sak lane pou selebre, aprann ek fer rezotaz. Laktialite revini apre enn poz pib. Pe monkeypox dan Moris ek dimoun konserne la, li an izolman. Minister Lasante ape swiv sitiasion de pre ek ape fer bann tes pou gagn rezilta lafin sa semenn la. Se seki minis Lasante finn dir azordi gramatin dan Plaine Magnien. Anou ekout li. An se moman, nou ena enn ka sispe ki ti vwayaze, mo krwar, si mo pa tronpe, sorti depi Lenn, ti vinn Moris. Epi la, li deza sou lobzervasion, setadir li dan izolasion kot li. Li pa'nn finn devlop nanye, okenn sintom grav. Se biensir nou avoy so tes pou la rekonfirmasion. Izolasion fer a la mezon sou, kone, la sipervizion de bann saniter. Be la, bann pasian ki sispe, bann ka sispe, pa pe dir, amwin zot devlop bann konplikasion, me bann pasian ki nou finn gagne ziska mintnan, personn pa sispe, bann sispe ki ti gagne dan lepase pa ti konfirme monkeypox, e mintnan, sa la osi nou pe atann rezilta, me enn fwa nou gagn rezilta, nou pou inform zot. Petet dan kelke zour la, hein, depi ziska avan lafin de la semenn, nou pou fini konfirme. Dan domenn lasante touzour, COI, Komision Losean Indien, finn fer enn don 80 tablet a Minister Lasante pou ed li nimeriz sistem sirveyans dan Moris, biento pou finaliz District Health Information System 2 ek Integration Disease Surveillance Response. Letap formasion finn demare ek sa konsern bann manm dan ladministrasion servis lasante ek osi, biensir, bann dokter kouma bann ners. Pandan pandemi COVID-19, finn trouve a ki pwin li inportan sovgard bann done. Reportaz. Itilizasion bann solision nimerik dan sekter lasante kapav kontribie a enn meyer zestion, ant ot pou bann resours dan sa domenn la. Teknolozi de pwint kapav fasilit kolekt bann informasion ek partaz konesans, dou sa don 80 tablet par COI pou ranfors kapasite. Se enn de bann zouti inportan, ki ena enn inportans krisial dan le tretman de done pou ed le minister, le profesionel de la sante dan la priz de desizion an tan reel. Rezo Sega One Health devlop bann ax dintervansion diversifie konsernan sirveyans, formasion ek resers. Notre première mission, et ce pour tous les États membres, c'est de renforcer les dispositifs de surveillance et de riposte contre les épidémies. Et justement, dans ce cadre, il y a cette partie de digitalisation ou surveillance électronique. We as WHO have been supporting the different governments. O nivo l'OMS, nou soutenir gouvernman Moris dan nimerizasion servis a tou le nivo pou ki bann done o nivo medikal disponib fasilman. District Health Information System 2 pou zeneralize, pou kapav etablir enn baz de done fiab o nivo nasional, selon minis Kailesh Jagutpal. Nou finn gagn enn donasion de plizier tablet, software ki nou apel DHIS 2. Bann infirmie, bann medsin ki travay dan bann diferan sant de sante, zot met zot bann lantre. E la, li permet nou ena enn meyer sirveyans an zeneral de tou bann maladi dan Moris. Sa aksion la, li inskrir li dan kad nimerizasion bann prosedir ek osi o nivo ranforsman sirveyans epidemiolozik. 240 premie pelrin Hajj finn pran premie vol azordi pou Jeddah dan Larabi Saoudit. Pou ena kat vol sa semenn la ek lot semenn pou 760 lezot dimoun. Bann lotorite responsab ti laba pou asire ki tou bann pelrin kapav pran lavion dan bann meyer kondision. Enn lekip MBC ti dan airport azordi. 240 bann 1000 pelrin ki bizin rann zot Arabi Saoudit pou Hajj finn pran zot vol ver Jeddah sa lapremidi la. Se ATOL, Airport Terminal Operation Limited, ki finn asir zot bon deroulman bann operasion. Bann pelrin dir ki zot satisfe bann servis ofer par gouvernman ek Sant Kiltirel Islamik. Finn fer enn travay formidab, ki tou bann haji bizin satisfe e travay ki finn fer. E nou ena loner ki nou pe al Lamek, e nou swete, inshallah, e nou bien, e nou pou priye pou nou pei. Fode ou gagn linvitasion pou ale sa. Alor nou remersi Lekreater ki'nn swazir nou, mwa, mo madam ek mo ser, ek tou bann pelrin ki pe ale. Nou ena nou organizater, ki li ki pe fer tou. Sa, nou, nou pena nanye pou fer, nek nou pey enn package, se tou. Preparatif bien pase, gagn bon servis, pa gagn okenn problem. E apre 2 an, nou pe al laba, me sa bon, par led Bondie, nou pas bien, tou, nou al bien, nou vinn bien. Bann minis Anwar Husnoo, Fazila Jeewa-Daureeawoo finn osi prezan afin akeyir bann premie pelrin an partans. Kouma nou kone, nou ti gagn 600 kelke soz, mintnan nou gagn 1000 plas. Laplipar bann dimoun la ti lor enn waiting list. Alor, nou fini apel bann dimoun la, zot vini, fini anrezistre, e la nou pe fer bann formalite avek Larabi Saoudit, koumsa zot gagn zot viza biento pou zot ale. Pa ti ena Hajj an 2020, 2021. La, c'est une très bonne chose ki Larabi Saoudit inn ouver. Nou, o nivo di gouvernman, nou travay an etrwat kolaborasion avek ICC pou veye a se ki tou deroul korekteman. Kat lezot vol finn prevwar sa semenn la ek semenn prosenn. Bann nouvel andeor nou bann frontier, later finn tranble dan Afganistan. Dapre dernie bilan ofisiel, 1000 dimoun finn perdi lavi ek pa mwins ki 1500 finn blese. Plizier lakaz finn kraze. Se seism pli mertrie ki finn ena dan Afganistan depi 20 bann ane. Bann lekip sekour ape ankor rod bann dimoun ki ankor tase anba bann debri. Se provins Paktika ki finn plis afekte. Ki letan pou fer azordi aswar ek dime, nou get sa toutswit. Sitiasion zeneral, enn antisiklonn ape koste ek nou rezion depi sidwes, enn kouran der modere ek fre ape kontign sirkile. Lot kote, bann niaz asosie a enn sistem frontal pou koumans inflians letan dime. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena enn de niaz azordi aswar ek osi dime gramatin, mem letan dime tanto. Mare ot 21 er 22 ek dime 10 er 43, mare bas dime 4 er 21 ek 15 er 55. Soley pou leve dime gramatin 6 er 44 ek li pou al dormi 17 er 39 dime tanto. Otan pou sa biltin an kreol la, madam, misie, mersi pou latansion. Enn gran mersi osi a antie lekip teknik pou zot koudme. Port ou bien. A tre biento.